Kalian tahu nggak sih, ternyata batuk itu punya etikanya sendiri loh. Apalagi di masa pandemi seperti ini, sangat rawan untuk batuk sembarangan di tempat umum. Maka dari itu, aku mau ngasih tauin 4 etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, saat kamu ingin batuk, kamu harus menutup hidung dan mulut kamu menggunakan lengan siku bagian dalam. Hal ini kamu lakukan agar virus-virus tidak menyebar ke udara dan menyebarkan virus kepada orang-orang di sekitar kamu. Yang kedua, hindari keramaian saat kalian merasa ingin batuk agar tidak mengganggu orang lain. Yang ketiga, di saat kalian merasa tidak enak badan, diwajibkan untuk menggunakan masker saat keluar rumah. Dan yang keempat, kamu harus selalu mencuci tangan ataupun menggunakan hand sanitizer setelah kamu batuk. Nah, itu dia 4 etika batuk yang baik dan benar. Salah satu kunci utama pencegahan COVID-19 bukan hanya menyembuhkan orang-orang yang terinfeksi, tetapi juga menjaga orang-orang sehat agar tidak terjangkit COVID-19. Salah satunya dengan cara mengetahui 4 etika batuk yang baik dan benar. Yuk kita terapkan etika batuk mulai dari sekarang.